Ciro, ma che a papà te veco muscio muscio. Eh, va, è molto track. È morto track? Eh. Ma mo che sparammo a Capodanno? Ya, non fu scemo, è finito pure Gomorra, mo. Ah, Ciro, si film non te le vedeva, vanno in capo a gente. È morto pure l'idolo mio, Pietro Savastano. Ah, allora si scemo, dai, cazzo i film vanno in capo a gente. Non sono una bambola che si può rimanere con la Ciro, teniamo pure a Chanel, lei. Ma ancora, ma che fa questo cucuzziello a mano? Ossa, non capisco manco usa seccio perché non vedo come mi piace. Ah, e che va combinato su Gomorra? Grazie a che sono mamma mia. Faccio neanche sto Oh, ma no, ehi! Ma non mi da papi! Spara mucca! Mamma mia, devo mangiare fa. Ma brea! Chi è? Arapa sto cancello, prendila. Ma chi cazzo è? Cazzo ne sa? Sta voce non è nuova. Oi pa, io Jack. Ma cosa saprete? Sono io, sparo in mucca. Inganno. Sempre con l'occhio aperto. Allora, chissà, sono 20 anni che non giuro lui, chissà qualcuno che non dorme. Ma volesse rompere un cazzo a noi? Ma che ce l'hai? Ma che fatti i capelli? Tu che più selvaggio, più leonessa. Ma come mi eri tu selvaggio? Cioè, ma vero, come fa a vedere? Ma vai in selvaggio, leonessa. Allora t'ha visto zoo? Gli scigne, sono bello quando fanno quello che dice il padrone. Eh, io pure scimmia, allora t'ha visto zoo. Non mi so, ma. E avanti buttata a Ciruzzo. Ce la pigliamo a te che lei è nostra. Oi ma, allora chi è il padrone di casa? O padrone di casa! Che lei ti si vede cose. Anna a battere. Oh, chi stava pure a battere, che lui chi si c'ho la casa intera. Oh, ma quando, ma che la Jeffra, non la vedi come sta? Ma poi non ci capito, padrone di casa c'ho la casa intera. No, senti, ma che t'ha fatto? Chi la casa c'è frasta? E certo, Jenny bella. Oh zio, io non mi chiamo Jenny. Però non si manca bella, c'è da ridere. Caroli, sta voce mi è troppo familiare. Io sta voce la saccio buona, l'ha tutta a qualche parte, per televisione secondo me. Che è? Tutto cellulare. Sì, che cazzo se ne fotta nel cellulare che si è rotto? Questi non hanno fatto che si può acconciare. Oi ma, ci capite chi è? È l'idolo mio, Don Pietro Savastano. Sì, chi l'è morto, hanno sparato in pronto a Pietra. Bravo Ciro. Ehi, è morto, è vivo, ma chi ne è un film? Un figlio che se l'è fatto padre. E un padre che si è fatto tuo figlio. Ah, che che suo padre si è fottuto il figlio, o figlio si è fottuto la mamma, non c'è niente. Che schifo, fanno cose tazzose in famiglia. Arapa, fammi capire se mi posso fidare di te. Ma chi è che si è casata fide a me? Sa mi fa una cosa. Va per dritto, va per dritto là. E sulla di fuori, vedi chi sta chi è. Ma raccomando, state accorto. Io sparo in mucca. State accorto, Sparo in mucca. state accorto. Chi si? Da Ciro, non mi merda! Ui Ciro, Oh zio, ma quale Ciruzzo? Io sono Raffaele, figlio mi Ciruzzo sai. alla fine del giorno sta tutto qua. Oh zio, io so che è venuta alla fine dei giorni. Sono l'8 la sera. Ciao bullè. Ah, ma siete la bulletta! Caroli, ara, figlio signore Lenel! Ah, no, sentite, quali bullette? Noi parliamo sempre tutte cose. Ah, fammi vedere pochi è, mannaggia, mi sei. Oi, ma sei tu! Ma parla proprio fratello cazzo, ma no! E certo Carolina bella. Sono io papà. Oh no, ma perché siete voi? E chi sfasci mi ha riconosciuto? Come mi avete fatto brutto? Ma che avete fatto a capo con zucchero filato? E sta panza ambriacone, poi! Caroli, fate sappato, tu! Oh, nonno! E paro fratello cazzo, ma mo te la hit! Ma chi cazzo ha pigliato? La mamma! Oh no, andiamo tra sì, ci pigliamo una cosa fresca! Ciro, abbraccia tuo nonno, salutalo, questa sarà una cosa di soldo. Oh no! Ma perché si faceva una voce Don Pietro Savastano? Perché mi hai visto a Gomorra? Uè, si deve arrivare a Fandozzi. Ti giuro che non si mantiene Come sta correndo in pietà a me che l'è una preta Ma la puta capo per me.